Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. GRT kanalında haberlär. Studiyada işleer Valentina Çoban. En ilkin kolvermenin baş temaları için. Gagauziyanın Bakannık komitetin sıradakı oturuşunda gelän yıla bücet proektini baktılar. Onun temelindä soţial iniţiativaları. Gagauz Erin başkanı Evgeniya Guţul hem üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva iş vizitinnän Valkaneş dolayın iki okulunda bulundular. Komratta Mihai Eminescu adına liţeyindä eni üürenmäk korpusu açıldı. Gagauz Erin Sayı palatasının başı Elena Buneanu Gagauziyanın Halk Topluşunun oturuşunda açıkladı, ne türlü 2023-cü yılda bücet paraları kullanıldılar hem dä harcandılar. Temayı benim kollegam Natalya Andreeş ilerleder. Dokladta söleniler kontrol etmeklerin geçirilmesi için proektin yapılmasında, bücetlerin yapılmasında hem başka para harçlarında. Hep ölä Saymak palatanın başı Elena Buneanu belli etti problemaları, angılar baalı harçların kontrol etmesinnän. Обратили внимание на планирование доходной части, на ненадлежащее планирование показателей доходной части, на Biz esaba alêrız gelir sayılarını hem harçları, ne baalı kazanç paraların ödemesinnän, transportlan, devlet malların almasınnan, kapital investiţiyalarınnan hem problemalarınnan vaarlık uurunda. Maasuz dokladlarda verildilär hepsi naasatlar yapıcılara. В течение года даны рекомендации исполнителям, которые исполнялись. Dokladta var momentlär, angılarını lääzım diiştirmää bücetleri kurarkana nicä ilk, ölä regional uurlarında. Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Nikolay Ormancı urguladı, ani bıldır kabledilmedi lääzımnı sayıda para eklemäk vergilerdän iş adamnarından. Что предпринимает Счётная палата для повторяющихся одних Ne yapêr Saymak palatası, ki tekrarlanmasınnar hep o yannışlıklar, angılar bücetlän baalı? Geçirersiniz mi siz seminarları, ki bu yannışlıklar olmasınnar hem dä kanon bozulmasın? Для того, чтобы эти ошибки не допускались и эти нарушения законов не допускались. Спасибо. Kendi sırasında Elena Buneanu nışannadı, ani dokladlarda diil bir kerä belli edilärdilär problemalar. Мы призываем исполнителей бюджетов, в частности, Управление финансов, примарии населённых пунктов, Biz danışêrız bücetin yapıcılarına, o finans bakannıına, küü primarlara barabar çalışsınnar vergi izmetlerinnän, ki görsünnär, ne etişmeer hem dä ne geler ekonomika agentlerindän. Ama yazık, ani haberlär Saymak palatası içindä pek çok vakıt temsil edilmeerlär. Делаем запрос, по два месяца нам предоставляется информация официально. Soruş, angısı baalı Saymak palatanın yannışlıkların belli etmesinnän, verdi Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Aleksandr Dülger. Было обращение Счётной палаты в правоохранительные органы, прокуратуру, либо финансовые. Kaç kerä Saymak palatası danıştı poliţiyaya, prokuraturaya ya da finans inspekţiyasına, angısı var Moldovanın finans ministerliindä, hem nesoy onnar cuvap verdilär, nesoy kararlar kabul edildilär? И какие были приняты по ним решения? 2023-cü yılda Saymak palatası danıştı poliţiyaya üç olayda, nışannadı Elena Buneanu. Bizim tarafımızdan yapıldılar hem kabledildilär hepsi ölçülär, angılar lääzım kabledilsinnär, alarak esaba bizim kanonnarımızı. Erindeki publik kuvetleri saymêêrlar Saymak palatayı, onnar bakmêêrlar onnarın naasatlarına. Bunun için lääzım bu problemayı çözmää, söledi Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Sergey Zahariya. Мы ждём от вас предложений конкретных. Biz bekleeriz sizdän teklifleri, neylän var nasıl Gagauziya Halk Topluşu hem Bakannık komiteti yardım etsin sizä. Kendi sırasında Elena Buneanu nışannadı, ani işlettirdilär diişilmeklär Saymak palatanın işi için kanonuna, ama onnar bulunêrlar Gagauziya Halk Topluşunda. Hepsi diskusiyalardan sora Gagauziya Halk Topluşunun deputatları kablettilär Saymak palatanın dokladını hepsi belli edilän yannışlıklarlan. Gagauziya başkanı Evgeniya Guţul hem üüretmäk bakannıın başı Natalya Kristeva Valkaneş dolayın iki okulunda iş vizitinnän bulundular. Bu okullarda infrastruktura proektleri giriştiriler. Başkan hem bakannıın başı annadılar, ne uurda işlär bulunêrlar, hem bundan kaarä onnar baktılar, ne türlü koşullar üürenicilerä hem üüredicilerä deyni burada kurulu. Bulundular onnar Tülü küüyün Saveliy Ekonomov adına liţeyindä hem Valkaneş kasabasının Sergey Rudenko adına gimnaziyasında. Yetulya küüyün Saveliy Ekonomov adına liţeyindä giriştirdiler iki infrastruktura proektleri: ısıtmak sisteması diiştiriler hem güneş panelleri koyular. Isıtmak sistemasının düzülmesinä avtonomiyanın kuvetleri verdi 500 bin ley. Litvadan ortakların yardımınnan liţeyin örtüsündä koyuldu 50 kilovat güneş panelleri. Bu iş yardım edecek kapatmaa liţeyin elektroenergiya harcalarını hem azaltmaa harcamakları. Saveliy Ekonomov liţeyindä 233 uşak üürener. Herbir liţeydä, gimnaziyada, herbir okulda bizim Gagauziyada olsun herbir usloviya, herbir hepsicii ne lääzım bizim uşaklara, angısınar üüreneceklär islää, hem dä üüredicilär, angısınar vereceklär islää üüretmäk bizim uşaklara. Ondan da yapacez hepsicini. Valkaneş kasabasının Sergey Rudenko adına gimnaziyasında ısıtmak sistemasını diiştirerlär. Bu işä Gagauziyanın bücetindän verildi 900 bin leydän zeedä. Başkan annattı, ani bu proekt pek önemli, çünkü geçti yıl gimnaziya bulundu zor durumda, ısıtmak sisteması bozuldu. Onuştan lääzım olduydu üüretmäk proţesini onlayn formatına geçirmää. Önemli bu proektlär, deyni sıcak sisteması, onnar lääzım herzaman, biz lääzım hazır olalım. Deyni suuk vakıtlar gelirlär, bizim uşaklara lääzım olsun sıcak, olsun sıcak er, neredä onnar üüreneceklär. İsteerim sölemää, ani biz hepsicini yapacez, ne elimizdä var, kuvedimizdä var, ani bu gimnaziya yaşasın, bu gimnaziya razvivatsä olsun, güzelleşsin, hem dä olsun herbir usloviya hem üüredicilerä, hem dä üürenicilerä. Gimnaziyada düzülecek ısıtmak sisteması hem koyulacek eni kotellar. Valkaneş kasabasının Sergey Rudenko adına gimnaziya başı Fatima Aldya nışannadı, ani bölä kolaylıklar yardım edecek taa üüsek uura kaldırmaa üüretmäk proţesini. Необходимость, конечно, была в том, чтобы... Lääzımlıımız bu proektä pek büük. Okulda lääzım olsun sıcak, ki bizim uşaklarımız üürensin ii koşullarda. Biz hepsimiz bu okulda barabar yaparız ii koşulları uşakların üüretmäk proţesi için, ki onnar kabletsinnär kaavi bilgileri. Büünkü gündä Valkaneş kasabasının Sergey Rudenko adına gimnaziyasında üürener 359 üürenici. Üüretmäk proţesini götürer 31 üüredici. Oleg Duloglu, Leonid Arfunos, GRT Haberlär. Komradın Mihai Eminescu adına liţeyindä eni korpus açıldı. Bu yapıyı düzmää deyni Moldova hem Rumıniya devletlerin bücetlerindän paralar verildilär. Üürenicilerä deyni kurulu zamandaş koşullar için bizim sıradakı süjetimiz. Mihai Eminescu adına liţeyin eni korpusunu düzmää deyni 23,5 milion leydän zeedä gitti. Bu paraların sayısından 15 milion leyi verdi Rumıniyanın hükümeti. Rumıniya devletin temsilcisi Luminița Adabescu çizgiledi, ani bu proektin giriştirilmesi gösterer, ne kadar sıkı baalantılar kuruldu Rumıniyanın hem Moldovanın aralarında. Moldovanın hükümeti sizin yanınızda. Bu üzerä biz yardımcı olmaa istedik da 800 bin evro bu proektin giriştirilmesi için verdik. Çünkü isteeriz, ki üürenicilerdä ii koşullar olsunnar. Foarte bune, astfel încât să puteți să învățați în cele mai bune condiții. Liţeyin eni korpusunda var zamandaş klaslar, sport zalası hem dä imäk odası. Liţeyin başı Svetlana Stoyanov şükür etti hepsini, kim bu proekt giriştirilsin deyni kuvet koydu. O çizgiledi, ani bu günü liţey, onun üürenicileri hem üüredicileri 2020-nci yıldan beeri bekleerlär. Şükür ederim hepsini, ki bu proektä katıldı, kim onun temelindä bulundu hem dä giriştirdi. Moldovanın vitse-premyer-ministrusu hem dä dışişleri ministrusu Mihai Popşoy çizgiledi, ani hepsi üüretim kurumnarda bu soy koşullar olsunnar lääzım. Kısmetliyim, ani büün burada bulundum da kendi gözlerimnän gördüm kurulu koşulları. Canım seviner. Komradın primarı Sergey Anastasov şükür etti Moldovanın hem Rumıniyanın öndericilerinä bu önemni proekt için. Bu proekt bizim için pek önemni. Şükür ederim hepsini, kim katıldı. Türlü kabinetlär, sport salonu hem dä imäk odası. Hepsi bunnar ileri yoktu. Bu üzerä liţeyin üürenicileri komuşu gimnaziyaya gitsinnär lääzımdı. Şindi sä onnara deyni kurulu zamandaş koşullar. Раньше данного зала не было, раньше мы занимались в другой школе. İleri bu zal yoktu. Başka şkolaya gidärdik. Şindi sä o pek gözäl hem dä zamandaş. Стоянка, волейбол, баскетбол можно поиграть. Тут дети занимаются физкультурой, мне очень нравится. Şükür ederiz bu soy koşullar için. Şindi bizim var kolayımız kendi liţeyimizdä sportlan zanaatlanmaa. Burada türlü sekţiyalar var: taekvondo, gimnastika, voleybol hem basketbol. Также имеется волейбол и баскетбол. İmäk odasından kaarä imäk yapmak odası da kuruldu. Burada zamandaş tehnika var. Sanêrım, ani üürencilär lääm üürensinnär taa islää. Zerä bölä usloviyalarda kalêr pakacam üürenmää. Hepsi var onnara deyni. Kabinetlär оснащены оборудованием, stolovada gözäl, biz dä savaşacez yapmaa islää imekleri, ani uşaklar kalsınnar довольны. Komrat kasabasının Mihai Eminescu adına liţeyindä üürener 600 uşaktan zeedä. Valentina Çoban, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär. Baurçu küüyün gimnaziyasında okul infrastrukturasını taa kaliteli uura getirmää çalışêrlar. Burada başlankı klaslarda üürenän uşaklara deyni uygun sanitar koşullarını kurêrlar. Baurçu küüyün gimnaziyasında çalıştırılêr proekt sanitar koşulların yapmasında. Büük odaların birisini diiştirip, yapının içindä tualeti küçüklerä deyni yapêrlar. Şindiki standartlara görä suyu hem kanalizaţiyayı geçirmäk için santehnika tertipleri alınmış. İşlerin 60 proţenttän zeedesi yapılı. Штукатурка, стяжка, кладка. Ara duvarı kaldırdık, ştukaturkayı yaptık. Kanalizaţiyayı er altından dışarı çıkardık, suyu da geçirdik. Kaldı tavanı yapmaa hem plitkayı yapıştırmaa. Остался ещё плитку и гипсокартон. Baurçu küüyündä iki gimnaziyanın uşaklarını bir yapıya topladılar. Başlankı klasları taa büüklerä geçirdilär. Beşinci, dokuzuncu klaslar okulun saa tarafında bulunan payında erleştirili. Başlankı klasları sol korpusa geçirdilär. Büüklerin tarafında sanitar odası var, küçüklerä deyni bu yıl yapêrlar. Büünnän-büün başlankı klasların uşakları komşu payın tualetlerinä giderlär. Bu sebep olêr üürenicilerin derslerä geç kalmasında hem aralıklarda büük sıkıntıya. Baurçunun gimnaziyasının ilk okulunda 201 uşak, ortaokulda da 230 uşak üürener. Direktorun yardımcısı Marina Yalancı uşaklara deyni lääzımnı koşulların yapmasının önemliini urguladı. Uşaklar geçmesinnär öbür tarafa, zordu onnara gezmää ora, orası uzak. Министерство приняло решение, ani burada da yapmaa bir tualet. Burada tualet olacek içindä, içerdä, küçük uşaklara. Burası hem gezecek küçük uşaklar, birinci, dördüncü klasa kadar. Yapıda tualet yapılêr Üüretim ministerliin hem erindeki kuvetlerin finanslanmasınnan. Proektin payı 554 bin ley tutêr. Kontribuţiya erindeki kuvetlerdän 50 bin ley kurêr. Министерство образования hepsini aldı kendi üstünä. Bu proekti bitirer onnar. Hepsicii burada, hepsi hazır. Bu yılın başınadan bu proekt başarılacek. Uşaklar, küçüklär bu tarafta, bu korpusta, ani üürenilärlär, onnar başlayacek bu tarafa gelmää, bu tualetlän пользоваться olmaa. Gimnaziyanın administraţiyası belli eder, ani sanitar odası sıradakı adım ona, ani kurum diil sade üürenmäk için olsun, ama uşaklara deyni komfortlu yaşamayı da versin. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Kolverimi kısadan haberlär ilerlederlär. Serbest ekonomika zonasından ekonomika agentleri, angıları getirerlär malları, angıları işlettirilmiş ya da lääzım işlettirilsinnär serbest zonasında kalan Moldova territoriyasında, kullanabileceklär lgota rejimini kendi işindä. Deputatların grupası hazırladı kanon proektini giriştirmää diişilmekleri Gümrük kodeksinä. Avtorların laflarına görä, proekt dooruluk koşulların yapılmasına Evropa Birliinin önündä hem fizik, yuridik kişilerin intereslerin korumasında, angılar serbest zonaların rezidentleri. prezidentlerinnän olêrlar. Bu uurda proekt teklif eder kararları, angılarınnan kayıl olêr Evropa Komissiyası, ne baalı malların gümrük ödemesinnän, angılar işlettirilmiş ya da lääzım işlettirilsinnär serbest zonasında hem getirilerlär Moldovanın kalan gümrük territoriyasına, haberleer NOMD. Kanon proekti koruyêr rezidentlerin iş rejiminin kuvedini 2029-cu yılın yanvarın 1-inädän, da bakılêr lgota rejimi bu gündän sora da, açan gümrük vergisi kullanılacek diil hepsi mallar için, ama sade onnara, angılarında yok gümrük ödemekleri. 2023-cü yılda 26 rezident serbest ekonomika zonasından getirdilär malları, angılar işlettirilmiş ya da lääzım işlettirilsinnär serbest zonasında. Rezidentlär verdilär iş 1200 kişiyä. Geçän aftada hızlı medik yardımın izmetinä geldi 14230 danışmak. Bu sayı 656 danışmaya taa çok, ne kadar öncä afta vardı. Bolniţaya getirildi 6004 paţient. Bu sayıdan 1092 uşak, haberleer RUPRMD. İlk erdä hep durêr kalp-damar hastalıkları, 3731. Onnardan sora 72 sivri koronar sindromunnan olaylar. Sora gider bu listedä 2004 nevrologiya patologiyası, 240 olay, onnardan mozakta kan yürüyüşün bozulması. Bundan kaarä sayıya konulmuş 1698 danışmak telefon aşırı aalaşmaklarlan suuklamak hastalıklarına hem 1230 travmalarlan. Hızlı medik yardımın brigadaları gittilär 44 yol razgelmesinä, angılarında zararlandı 59 kişi. Bolniţaya konuldu 45 paţient, bu sayıdan edi uşak. Bu vakıtta da sayıya konuldu 46 otalanmak, 14 ilaçlarlan, 12 gazlan, altı alkol içkilerinnän hem dört mantarlarlan. Hep geçän aftada mediklär yardım ettilär 41 paţientä hatalı durumda, baalı himiya işlerinnän. Bu sayıdan 22 aalaşmak, 10 böceklerin dalaması hem edi dondurtmak olayı taa sayıya konuldu. 68 yaşında, hastalıktan sora geçindi anılmış muzıkant, kompozitor, Gagauziyanın kultura sferanın şannı uzmanı, Maestro in Arte ödülün saabisi, türlü Gagauziyanın milli hem devlet arası yaraşmakların laureatı, Komrat muniţipiyasının Komrat devlet universitetin Andrey Valkovun adına muzıka okulun, Hederlez halk yortunun gimnaların avtoru İlya İliç Filev. 1986-cı yılda muzıkant başladı kendi yaradıcılık işini Düz ava gagauz halk ansamblisindä. Tezlää peydalandı Oglan, Gül gibi gözäl türkülär. Sora da Yaşa benim halkım, Bendä var bir vatan, Gagauziya, sän bir vatan, Gagauz kadıncası, Eni yıl türküsü, Dostlarıma ikram. İlya Filev büük bir iz braktı Gagauziyanın kulturasında. Yaşaması kısaydı, ama hatır onun için kalacek bütün tarihä. Darin Riçan haberledi ministrlerin adlarını, angıları çıktılar hükümet azaların sayısından. Bitki aftaların süresindä biz yaptık analiz da geldik çıkışa, ani hükümetin işini diiştirmää lääzım. Bän isteerim sölemää, ani konsultaţiya proţesi bunda bitmeer. Bän ilerledecäm konuşmaa hepsinnän. Düşünerim, ani yustiţiya uurunda en üüsek beklemeklär. Da insan isteer bir, dooruluk olsun. İnsan isteer, ki onnar, kim kanonu bozdu, cezalansın. Yazık, ama halizlik başka, bakmayarak, ani nesoy çıkışları kazanabildik. Yustiţiya o diil sade kanonnar, strukturalar, zindan kodeksi. Yustiţiya o insannar hem harakterlär. Biz ilerledecez işi kanonnarlan, ama bän sayêrım, ani sert yaptıklar vereceklär kolaylık reformaları geçirmää, söledi Riçan. Premyer-ministru haberledi, ani yustiţiya ministrusu ilerledecek kendi işini ministerliktä. Bän bilerim, ani var prokurorlar hem davacılar, angıları isteerlär göstermää kendi dooru yaptıklarını kanonnarda. Hükümet işlettirecek garantiyaların listesini prokurorlar hem davacılar için, angılar aaraştıraceklar rezonans işleri. Bän sayêrım, ani yustiţiya ministrusu başarabilecek hepsi reformaları, söledi Riçan. İç işlerindä ministerliin başı olacek Daniela Misail Nikitin. Şindiki çiftçilik ministrusu geçecek infrastruktura ministerliin başına. Bu erdä bulunacek Vladimir Bolä, ama onun erindä işleyecek Lüdmila Kotlabuga. Önemni diil sade insannarı diiştirmää, ama yaklaşmak kolaylıklarını da, söledi premyer-ministru. Dorin Riçan nışannadı, ani eni ministruları kendi kolegalarınnan noyabrın 19-unda tanışaceklar. Noyabrın 11-indä infrastruktura ministerliin başı Andrey Spınu haberledi kendi gitmesi için hükümettän hem PAS partiyasından. Taa sora presada peydalandılar kimi ministruların adları, angılarını iştän çıkaraceklar. Kolvermenin sonunda hava durumu için Gagauz Erindä. Gagauziyada bekleniler bulutlu hava, var nicä yaasın kaar yaamurlan, lüzgär 1-6 metra sekundta esecek. Soluun temperaturası Komratta gündüz kuracek 10 gradus sıcak, gecä 1 gradus sıcak olacek. Çadırda gündüz 9 gradus sıfırdan yukarı, gecä 1 gradus ayaz. Valkaneş kasabasında gündüz 10 gradus sıcak, gecä 1 gradus sıfırdan yukarı. Böläydilär hepsi haberlär bu saada kadar. Sizin var kolayınız okumaa hem siiretmää bizim haberlerimizi GRT.MD saytımızda, hep ölä YouTube hem Facebook sayfalarımızda. Biz sizä deeriz, kalınız saalıcaklan hem gelän buluşmalaradan GRT kanalında.